Kurucu, kurtarıcı, barış ve yaşam ustasını anarken adlı dinleti için sahneyi dünyaca ünlü piyanistimiz Gülsin Onay ve yaşayan en büyük şairimiz Atol Behramoğlu'na bırakmadan önce kendilerini sizlere tanıtacağız. Gülsin Onay'ın uluslararası müzik kariyeri Arjantin'den Japonya'ya uzanan bir coğrafyada 5 kıta 80 ülkeyi kapsar. Bugüne kadar dünyanın belli başlı tüm müzik merkezlerinde dinleyicilerle buluşan sanatçı önemli orkestralarla konserler vermiştir. Piyano eğitimine 3,5 yaşında başlayan ve üstün yetenekli çocuklar kanunu kapsamında Paris Konservatuarı'nda eğitim gören Gülsin Onay'a 1987 yılında devlet sanatçısı unvanı verilmiştir. 1988 yılında Boğaziçi ve 2007 yılında Hacettepe Üniversiteleri tarafından Fahri Doktora ile onurlandırılmıştır. Onay, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası solisti olup Bilkent Üniversitesi'nin de sürekli sanatçısıdır. Atol Behramoğlu, 13 Nisan 1942'de Çatalca'da doğdu. Bir süre Ankara Hukuk Fakültesi'ne devam etti, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Felsefe Bölümünün derslerini izledi, aynı fakültenin Rus Dili ve Edebiyatı bölümünü bitirdi. İlk şiir kitabı 1965'te, kitaplaşan ilk çevirisi Ivano 1967'de basıldı. Pen Yazarlar Derneği 2002 yılı Dünya Şiir Günü büyük ödülünü aldı. Şairliğinin yanı sıra akademik alanda da çalışmalarını sürdüren Behramoğlu, ulusal ve uluslararası konferanslarda Rus edebiyatı üzerine bildiriler sundu. 2008 yılında kendisine Rusya Federasyonu'nca Uluslararası Puşkin Nişanı verilen Atol Behramoğlu, halen İstanbul Aydın Üniversitesi'nde öğretim üyeliğini, Cumhuriyet Gazetesi'nde köşe yazarlığını sürdürmektedir. Sevgili Gülsin Onay'la bu dinletimizi, sonsuzluğa uğurlanışının 82. yılında büyük önder, kurtarıcı, kurucu, yaşam ve barış ustası Mustafa Kemal Atatürk'ün anısına sevgi, saygı ve hayranlıkla ithaf ediyoruz. Her şey şiirdir, uğultusu rüzgarın. Bir ırmağa usulcacık yağan kar. Her gece okunan bir dua çocuklukta, gökyüzünde bölük bölük turnalar. Her şey şiirdir, sevinç ve keder. Dünyada olmak duygusu. Kıyıda, ıssız kayalıklarda, kendi başına ışıldayan su. Her şey şiirdir. Şimdi şu anda ak kağıt üstünde dolanan elim, karşıki avluda salınan söğüt, yandaki odada uyuyan bebeğim. Her şey şiirdir. Çağrısı aşkın, bahar toprağından yükselen tütsü, umut ve acı, başlayan ve biten, yağmurun ve akıp giden hayatın türküsü. Her şey şiirdir ve bir gün belki ilk aşkım, ilk göz ağrım şiir, koynunda ona yazdığım mektuplar bir yerlerden çıkıp gelecektir.
Yüzümü bulutlara kaldırıp dua eder gibi mırıldanıyorum. Kuşlarla, otlarla yıkanıyorum. Rüzgarla, ilkbaharla. Güneş göz kapaklarımı ısıtıyor. O güvenilmez ilkbahar güneşi. Rüyada mıyım, gerçek mi bu? Hem var gibiyim, hem yok gibi. Bir güney kentinde, bir kıyı kahvesinde, başakların sonsuz salınışı. Burada kendimle baş başa ömrümü böylece tamamlayabilirim. Bir kuşu dilinden hiç öpmedim. Belki bir gün öpebilirim. Belki bir gün rüzgar olurum ben de. Eserim başakların üzerinden. Kalbim bir yaz gününe karışsın isterim. Bir kuş cıvıltısında doğmak için yeniden. Çağdaş adam peynirini yer, Mozart dinler. Kapatır şırak diye kapısını bir dolabın. Zedelenir mi bu harikulade müzik, 18. yüzyılın bekareti? Sevgilim, sevgilim, Mozart hayatımıza girer, lavaboda gargara yaparken ağrıyan boğazımızı. Çağım, peynir, ekmek, Mayakovski, kan, gözyaşı, umut, sancı. Yine de koşarken bir karanfil almayı unutmam sana. Akşamüstü otobüste akrobatik hareketlerle kurtarırım ezilmekten cebimdeki son bozuklukları yatırdığım karanfili. Seni kan ter içinde kucaklarım. İlk kez yurdumdan uzakta yaşadım bu duyguyu.
Bebeklerin ulusu yok. Başlarını tutuşları aynı. Bakarken gözlerinde aynı merak, ağlarken aynı seslerinin tonu. Bebekler çiçeği insanlığımızın, güllerin en hası, en goncası, sarışın bir ışık parçası kimi, kimi kapkara üzüm tanesi. Babalar, çıkarmayın onları akıldan. Analar, koruyun bebeklerinizi. Susturun, susturun, söyletmeyin. Savaştan, yıkımdan söz ederse biri. Bırakalım sevdayla büyüsünler. Serpilip gelişsinler fidan gibi. Senin, benim, hiç kimsenin değil, bütün bir yeryüzünündür onlar. Bütün insanlığın göz bebeği. İlk kez yurdumdan uzakta yaşadım bu duyguyu. Bebeklerin ulusu yok. Bebekler çiçeği insanlığımızın ve geleceğimizin biricik umudu. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Boynu bükük ay çiçeği, şiirin ve aşkın geleceği. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Dağ rüzgarı, portakal balı, alçak gönüllü, hünerli, sevdalı. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Yazgısı kara yazılmış gelin. Kurumuş sütü memelerinin. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Harlı bir ateş gibi derinde yanan, haramilerin elinde bunalan. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Gün görmüş bilge toprağım, Yunus, Pir Sultan ve Nazım. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Bozlak, ağıt, halay ve zeybek, dumanı üstünde ekmek. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Yüzü kırış kırış anam, ağlayanlarım, gülen ayvam. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Asmaların üstünde gün ışığı, en güzel geleceğin yakışığı. Türkiye, üzgün yurdum, güzel yurdum. Zincir altında kımıldayan, bitecek sanıldığı yerde başlayan.